dekídde aijja ek sáfta foijjonto Iran edde Afganistanor musolman ókkol, aijja sára duniyar musolmanor hañsé dua sar, Filistinor musolmane dua sar, Afganistanor musolmane dua sar, Iranor musolman ókkole dua sar. Añára hodún zobanottú hoóide hondilla hoóit faro né? Iran hodin Ciya dec, ítaralla kiyólla dua gora forer, ítaralla kene añára zuddolla ítarar kamiyabir dua saiyum. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Iranor mazé zedún Ciya asé beggún kafer noó. Kafer hon tará hoóit faro né? Ciya ólor bútore zará sáhabaye keram ókkolore no mane, Ciya ólor bútore 12wa guruf asé, Esna Acarar kayel 12wa guruf asé. Cúdu 12 guruf no, kitab ola formadde, Ciya ólor bútore zedún dol asé, sára duniyar musolman ókkolor bútore idún dol nai. Ciya ólor bútore beggún kafer no, Ciya ólor bútore hákiki musolman hodún asé. En musolman asé, ze musolmane Iranore zedin óite loiyóre kafer ókkole, musolmanor ducmon ókkole zedin óite loiyóre hámla solaiye, kitabor mazé formadde, mobailor mazé zará mobail gañçer, zará Facebook gañçer, zará internet gañçer, zará boigyanik ókkol asé, reporter ókkol, writer ókkol zará asé, tará formadde, Iranor mazé endilla musolman ólot faiyí, ze musolmane zedin óite loiyóre kafer ókkole Iranore hámla goijjé, edin óite loiyóre musolman íba sojidat fori táke, subhanallah. Iranor mazé en kissú manúic ól asé, ze manúic óle zedin óite loiyóre kafer ókkole, Yuhudi ókkole Irani ólore hámla goijjé, edin óite loiyóre bóle fottí din, fottí din ruza rakí rakí somoi haçá, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, Allaye e Israeli ókkolor demakore en fosai de félaiye, hotát gorí uggúa etem boma hámla, hotát gorí uggúa misail hámla zeéñtte Iranor mazé solai de félaiye. Iranor manúic ókkol emon takot loiyóre tíaye, bóle ze, ze takot Khomeini sábe emon wada gorí félaiye Allar sáte, ó duniyar musolman ól, Saudi Arob añárar fisóne tákileyó no tákileyó, Katari dec ókkol añárar fúañre tákileyó no tákileyó, Arabian country zedún asé ín añárar fúañre tákileyó no tákileyó, Jordane añárar muhábbot deháileyó no deháileyó, musolman dec ókkol añára Irani ólor fúañre tákileyó no tákileyó, zará bolar bahár mazé dola maijjé, añára Irani óle zetodin foijjonto Filistinor musolman mariyóre hottá goríyóre zedún musolman ókkol prai 60,000 far gorí félaiye, edún zetodin foijjonto añára Israeli ókkol, Yuhudi ókkol hottá gorí no fari, totodin foijjonto Irani ól ek fa foijjonto fissá no óibo, subhanallah. Bóle ze ek kodom foijjonto fissá zaibar honó suzuk nai. Emon hunkar ókkol di zar, Donald Trump eto takotwala ónor foriyó Irani musolman ókkolore, Irani ókkolore zedún tarare domok dibo dór, bóle ze Irani commander ziba asé, dormiyo neta, iba hoódde, añár boic to emne céc ói giyói, tui mailleyó añí mori zaiyum, noóile Allah añáre loi zaibói. Tóile añáttu moronor honó takot nai. Kintu ei Irani ókkol zetukkún foijjonto Iranor proticód, Iranor bodola loi no fare, cúdu Iranor bodola noó, Khomeini sáhebe hoódde, añí Donald Trump ore, ar Netanyahu re, Israeli raza ókkolore añí Filistinor hotá monot gorai dito sair, ze Filistini maa boináin ókkol emon bafe zulumor cikar óiye, bóle de boro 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 hámlar harone gura building nosto nabut ói giyói, gura gura fuain ókkolore rot haçi haçi bair gora foijje, gura gura building haçi haçi bair gora foijje. Endilla zetodin gorí no fari, endilla adot zetodin furai no fari, totodin foijjonto Iranor hámla bondo no óibo, subhanallah. Allaye Filistinor musolman ókkol haindé de yíanolla, sokor faní félai de yíanolla, Allar nosrot hañsá aiccí de yíanolla, Filistinor musolmanolla matoya, zane, male Allah toiyar gorí diyé náki no de? Ó bái, diyé náki no de? Diyé náki no de? Ín ki éte éte diyé náki sokor fanir binimoye diyé? Zano diyé, Filistini ókkole malo diyé. Dite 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 góror family beggún moronor fore cúdu uggúa gura fua asé de, uggúa gura fuattú mayo nai, bafo nai, kissú nai. Mukór mazé hali ar hali, buma fúitte de hali, íte kessú no deké, uggúa gura zer fua. Íbaye ma hoi dhaker, baf hoi dhaker, Allah hoi dhaker, kessú nai. Endilla besahara gorí félaiye. E Irani ókkole hoódde endilla. Israeli ókkolore zetodin endilla besahara gorí no fari, añára Irani hámla honodin bondo goittám no, subhanallah. Allaye ete ete galeb no gore, Allaye ete ete kamiyab no forma. Zatir bútore en kissú manúic ól toiyar ówa fore, ze manúic ól Allaye ze manúicor sokor faní dekonor fore fore, ze manúicor sójida dekonor fore fore, ze manúicor muhábbot, Allar sáñte muhábbot dekonor fore fore, Allaye asmani modot nazel gore de endilla manúic ól toiyar ówa fore. Aijja Arkan dec hára ói giyé de, 8 bosór foijjonto, 8 bosór koros óiyore 9 bosór foijjonto ói zargói. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Arkanor musolman ókkol, one de añárar fuain ókkole zoror mazé bizi bizi Allar rastar modde Allar dinore bulubala goríbolla, rait no sar, din no sar, fucá no sar, cúndoijja no sar, decor wotonor cúndoijja no sar. Bangladecor zominot aiccé, zuguri baca bani diyore mare dhukai raikké, bibire dhukai raikké, cúndoijja no sar, aramor bisana no sar, nizor decore kamiyab goríyore Islam dormore bulubala goríbolla, Islamor janda, Islamor potakare usul goríbolla rat din mehénnot goredde, itarar kamiyabilla hon maiyafua wa ruza raikké de asé añára hoó. En hono manúic asé né, ze manúice sára din ruza raké? Ó musolmanor maiyafua morotfua, Saudi Arobor meheman, endilla meheman añár soke Allah taala cúndor soke deháiye. En uggwá Allar banda, zibáye Arkanor mujahid ókkol kamiyab óibolla, Arkanor musolman ókkol nizor decor mazé zaiyóre zindigi haçai faribólla, cúdu ek din no, ibá hayate zetodin táke, etodinolla ruza raká cúru goijjé, subhanallah. En manúic ól bái, ehóno asé Bangladecor zominot. Ói Allar woli ehóno Bangladecor zominot asé. Ibá hoódde, ibáre añára hoilé, "يا شيخ، لماذا لا تشرب ولا تأكل في اليوم؟ أنت صائم الدهر. والله، الصائم الدهر لا يجوز في حين." Bortoman zobanat soledde obostár mazé filhal saimud dahar in jayez nái. Saimud dahar Rosulor zomanat accíl, nobi ól saimud dahar accíl, kissú kissú nobi ól. Kintu bortoman cómoi to saimud dahar mani sára din ruza raké, rati óile há, ibár din en hono din nái zedin ibá ki no raké, ruza no raké. Toóne endilla fottín ruza rakón, onor bibi ókkolor fuaindor hók hone adai goré? Ibá sokor faní félai hoódde, ó duniyar musolman ókkol, zará nizor jan mal diyóre nizor wotonore kamiyab goríbolla buliyóre zor no sar, roid no sar, gorom no sar, cít no sar, ítarattú háibar moto cúndor goríyóre ek bela hánar moto, añára zeilla gorí háir endilla gorí háibolla ekkán filit dó nái. Kela borok diyóre hána hádde, bañcor kúlor uore loiyóre nasta gorédde hána hádde, bañcore haçiyóre gilás banai faní hádde. Ítarallá bóli ítarar kamiyabillá sára din ruza no rakíle ar hallá ruza rakí? Mere muhtaram dustó buzurgó, ibá otoco Saudi meheman, ibá Arkani noó. Saudi meheman ónor foriyó Arkanor musolmanor kamiyabi saiyóre ibár háyat zetodin asé etodin ki rakédde yá? Ruza rakédde. Accá, ibá bideci ónor fore ibár háyat zetodin asé etodin dinor mazé ruza rakáte asé. Eto boro alem, eto boro dhoktor, injiniyar. Kintu añára ei Arkanor musolman ókkol kemfor bútore zedún musolman bosobas gorér, en hono musolman bukor mazé hát diyóre, bukot hát diyóre decor muhábbot dahái, en hono musolman dahái faribá né? Zibá Arkanor mujahid ókkol zará cóhid ói gela moidanor mazé ham gorér, ítarar kamiyabillá ek háfta ruza raikké de endilla hono musolman dahái faribá? Dahái. Te dec hare dito Allaye? Hare to dec dito, hare dec dito, hare di dec salaita? Hare diyóre decor prodhan montri banaita, montri banaita, MP banaita, chairman banaita, member banaita? Hare diyóre dec salaita Allaye? Arkanor zomin yíanore sólibolla añára musolman ókkolottu takot homi giyé de tolla, zominor hók adai gorí no faribán de tolla, Allaye musolman ókkolore nela diyóre afadoto kafer ókkolor kobzat raikké. Zetodin foijjonto zomin yíanore dúiyore foriskar goríyore, Islami hókumot salaibólla zetodin takot musolmane zurai no fare, totodin foijjonto Arkanor musolman Arkanor zominot zaiyóre hókumot salannan sombob no, osombob, osombob. Etolla añára muhtaram dustó buzurgó, fottí uggwá musolmanottún Arkanor zominot zaiyóre Islami hókumot kayem goríyore, fuaindolla mosóid modrasa eçé zin añára bani loiya, hóras zahator thiañ loiyóre, hóras zahator thiañ loi no, nizor zati foicá hóros goríyore mosóid modrasa banaiyóre Islami hókumot salu goríyore tákibolla, zetodin foijjonto dilor mazé tomonnar fúañre fúañre toiyari loi no fari, totukkún foijjonto Arkanor zominot zaibolla acá gorónnan Arkanor musolman ókkolor boro bukami, boro bukami, boro beyadofi, boro bekufi. Etolla Allaye Arkanor musolman ókkolore nizor decót zaibolla cók zendilla tomonna asé, keén tomonna asé? Kissú kissú mahfilot zaire bura manúice hoó de, "Huzur, aijja ekká jihador hotá hoiyó." Gura fuainde hoó, "Huzur, aijja ekká jihador hotá hoiyó." Beggúnottú dilor mazé tomonna de, Arkanor musolman ókkolor dilor mazé eén ekkán tomonna asé, ze tomonna fura duniyar manúcottú nai, endilla ekkán tomonna asé. Keén tomonna asé? Notun notun zeéñtte musolman ókkole Arkanor zominor mazé training cúru goijjé, bandar duare, gáñçar duare, olar duare, faáror bútore bizi furi, eéñtte Arkanor uggwá maiyafuaye foijjonto mujahid ókkolore fosóndo goijjé náki no goré ze? Sona but hólat diyóre diyé náki no de? Sohojogita goijjé náki no goré? Faní hábai náki no hába? Fottí uggwá maiyafua morotfuar kolbor mazé, dilor mazé tomonna asé. Endilla ekkán imani jozba Arkanor musolman ókkolor kolbot asé. Kintu zeéñtte aste goríyore doriya faraiyé, ze hono haronot doriya fara foijjé Allar hókume, doriya farai zeéñtte kemfor moidanor mazé cómoi haça cúru goijjé, omá espid íba aste aste homi zargói to. Zibá sóir dana hábaiye, buçor dana hábaiye, felur dana hábaiye, faní hábaiye, bát hábaiye, bála mikká rañdíle dawot di hábaiye, espid íba, muhábbot íba homte, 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 homte dilor mazé keén ói giyói? Hoó de bái, iín añárar ham no. Añárar ham no bóle zin. Hoó de iín añárar ham no. Mere muhtaram dustó buzurgó, zar decór mazé tar kodomor uore zodi roktor fúça no foré de óile, kosom Kúda gorí hoóir, arek decór mujahid ókkol goliyóre, arek decór musolman goliyóre, dec yíanoré honódin azad gorí donor itihas tarikor mazé leká nái. Age nizor decóttun toluwar dóroiya, nizor decóttun ostro dóroiya, nizor decóttun jihador moidanor tomonna dhaloiya, nizor decóttun jihador muhábbot dahóiya, zetodin foijjonto matár uñsu gorí no tiya, totodin foijjonto Pakistanor musolmanor sohojogita faita no, Bangladecor musolmanor sohojogita faita no, Afganistanor musolmanor sohojogita faita no, Iranor sohojogita faita no, Filistinor sohojogita faita no. Zetobar zaiba, etobar mair háiba, zetobar tákiba, etobar beizzoti óiba, zeikka tákiba, eikka beizzoti óiba. Beizzoti óite, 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 cúddo zer fuain maa de bafor muúntu lenda funa gorí soledde yó dekíba. Añárattú kúb cúndor lage, beci muhábbot lage. Añárar fuain de, añárar sámnettún 60 fit burhá gat di di áñçile añárattú beci cúndor lage. Añára beci, beci agóite loire saiyí de endilla ekkán dec hoóñtte fai, ze decór mazé maiyafuain morotfuain ek sáte zur bañdí áñçibo, ek ofisot boibo, ek fúañre boi hotá hoibo, maze maze nekaf tuli di hotá hoibo, ek sáte boiyóre geca geci diyóre boiyóre ofisali ham goribo. Yián mone hoó Arkanor musolman ókkole beci agóite tomonna loi accíl fállai. Etólla dahár. Ehón to aijjó rastattú áñçi zaite cúdu ceháragán dahár de na. Arkanor musolman, Arkanor maiyafuain beháya óite, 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 kissú maiyafuain eriya beháya óite, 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 foóila to 60 fit burhá finde, matár maze nekaf dil, mukór maze nekaf dil. Ehón arekká digital óite, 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 8 bosóror matá ine zaiyóre, ehón cehára kúli diyóre, ofisor maze ham gorér né náki no gorér? Hoó na ze? Gorér. Tóile ekkánottú ekkán aiccé, ar hotodin fore dekíba de ki burhá nái, ki nái? Burhá nái. Iín ham soler eçé, iín onora hoói no faron de. Ziyán cehára kúli soler ehón kissú maiyafuain, Ítara yó en kissú bitamin faiye, kissú zatir fokkóttun, ze bitaminor mazé leká asé de maiyafuaindor cehara ki noó, sotor noó. Ki noó? Maiyafuaindor cehara ki noó ze? Sotor noó, endilla kissú bitamin tará far. Ebar hotodin fore zai hoiban deki, saiban deki, azadiyot. Allaye azadiyot di diye. Maiyafuaindóre morotfuaindóre azadiyot di diye. Morotfuaindó zodi át lari áñçi faredde óile, zeén mone hoó éilla gorí áñçi faredde óile, zarekka mone hoó ekka saáire soli faredde óile, abar maiyafuaindólla ki hoó de, hoor beráiyore, fáñci diye fán goríyore, rosí loi bañdíyore kiyólla sora foittó? Eén hoóre zate bitamin areggúa foribó, noó ki re? Añárattún to sádin gorí solibár ekkán takot Allaye di táikke añáráre. Añára to sádin zati, sádin sai. Ta añárattú endilla nako mukó bañdí kiyólla sola forer eén hoói hotodin fore borhá kúliyore solibó. Borhá kúli zedin óite solafira cúru goríbo, edin óite dekíba de ki, hasfan kasfan, asmanottún Allah taala fattór nazil goríyore, Arkan decór musolman ókkolore tobah goríyore, hoçé Arkan, hoçé muominan ókkolor forda beggún nosto goríyore, Allaye beggún ókkolore jahannamor tukura banai, jahannamor dargua banaiyore Allah duniyat tuli zaibó, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, somoyan aibar age age ekkán haz gorí. Somoyan aibar age age ekkán haz gorí, haz yián idor toiyari noó, kurbanor idor toiyari noó, ruzar idor toiyari noó. Fuare bou aníbar somot de meddeng keéne sazaiyum, boro pindel keéne sazaiyum, boro stage keéne goríyum, yiánor toiyari noó. Maiyafua biya dibar somot de dhoóñr goru dorgar óire manúic keéngorí dawot diyóre foicá tuli maiyafua biya diyum, yiánor toiyari noó. Fua musolmani goráibar somot de boro mela goríyore, manúicoré zal buwáiyore, foicá tuli tuliyore, anthi, siyol, háru keéne loiyum, maiyafua han fúraibar somot de, nak fúraibar somot de zal buwái, bingi ba, bingi zalor nam ki hoó de, hoilla ola zal buwái, keéne foicá hamaiyum, yiánor toiyari noó. Fua uggúa mufti banai, muhaddes banai, cúndor goríyore, keéne cúndor gorí saiyum, yiánor toiyari noó. Fua uggúa elóm forai keéne imam sáb banaiyum, yiánor toiyari noó. Fua uggúa elóm forai keéne madrasar muhtasim sáb banaiyum, yiánor toiyari noó. یہ ایسی تیاری ہے جو خود بخود ہو جاتی ہے۔ Moulana sáb óiyon goi, muhaddes sáb óiyon goi, mufti sáb óiyon goi, imam sáb óiyon goi, hótib sáb óiyon goi, iín endilla honó toiyari noó, endilla honó bicí matár gam meçit fela foré de endilla honó toiyari noó. Iín nesab zodi thík táke, rul zodi thík táke, dóile otometikli góror mazé mufti dekíban one. Otometikli one muhaddes sáb onor gáçar duare dekíban, moulana sáb onor gáçar duare dekíban, imam sáb onor gáçar duare dekíban, hótib sáb onor gáçar duare dekíban. E imam sáb bonibólla, hótib sáb bonibólla, mufti sáb bonibólla, muhaddes sáb bonibólla, muhtasim sáb bonibólla, onor fua uggúa alem bonibólla, dhigiri bonibólla, onottún ekkán samainno ekkán suñço ekkán théngor tola ekkán meçir dorkar asé. Kiyór dorkar asé de? Meçir dorkar, meçir dorkar. Ehón eçé to kemfottún uggúa moloi sáb ói di fare, wazot no dhahe. Kemfottún uggúa moloi sáb ói di fare, imamoti rakí diyo, taráttu dilor mazé cúba aiyé goi. Kiyá añzir naminde eçé fonná foijjé, añzir naminde fan hái din deikké, madat abir somot de zaite ekka códani goijjé din deikké, maincór dilor mazé ekkán kiyá giyói, cók aigiyói. Ehón muhábbot gorédde haré, zibá Fodiyattú fori aiccé, Áthazarittú fori aiccé, Diyobanottú fori aiccé, Nilattú fori aiccé, Haccó Bazarottú, Fokkali Bazarottú, omuk zagattú fori aiccé, ibáre wazot dhaher, ibáre muhábbot gorér, ibáre dhoóñr uggúa alem buli mone gorér, otoco zibá Buhári forait fare, Tirmizi Córif forait fare, ibáre wazot no dhake. Haron ki? Haron ki? Ibáre ke dhaher? Ibá en ekkán zagat zaiyóre elóm fori aiccé, ze zaganor malik duniyair mazé ehóno ki asé, ziyata asé. Ibá en ekkán zominot zaiyóre foraleka gorí aiccé, ze zominnan sádin azad, ze zominor malik, ze zominor malik Allaye fosóndo goré de, muhábbot goré de, endilla malik, e zomin yíanot zaiyóre fori aiccé, etolla buli manúic ibáre beggúne muhábbot gorí tani lor. Ar kemfottú fori aiccé de ibáre ekka tani no lor, ibáre ekka muhábbot no gorér. Buli diba en ekkán zominor mazé fonná foijjé, ze zominnanor malik ibá hud bohud noó, madrasa wala zomin yíanor malik noó, zomin yíanor malik óilde ar ek zagar. Yáni e zomin yíanot, en zominot fonná foijjé ze zomin bárathi zomin. Bárathi zominot fonná foijjé de tolla ibáre muhábbot no gorér. Ar zibá thiañola zomin malik asé de zominot fonná fori aiccé ibáre muhábbot gorér. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Arkan decór ulamaye keram ókkol zeéñtte Arkanor zominot zaiyóre sádin bábe muhábbotor sáñte zedin foraleká cúru goríbo, edin dekíba de ki ulamaye keram ókkolor izzot, tazim, muháddes sáfor izzot, mufti sáfor izzot, hótib sáfor izzot, imam sáfor izzot Allaye alada bábe barái diyé, subhánallah. Ehón ki nái? Théngor tole ki nái? Zomin nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, e zomin yián sámainno ekkán zomin, ziyánor mazé théng diyóre añí moulana sáb boniyum, mufti sáb boniyum, muháddes sáb boniyum, fotowa diyum, hádis boyan goijjum, madrasat fonná foraiyum, e endilla ekkán zomin, guramikká ekkán zomin, théngor tolor meçi, añí edde one zetodin foijjonto zurai no fari, totodin foijjonto izzot ó saibar suzuk nái, gom hána háibar suzuk nái, takot deháibar suzuk nái, córilor cúndorjo deháibar suzuk nái. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah hoódde banda, tottú zodi zomin yiánor malik bointo mone hoódde óile, tor nizor hálotore tui ekká ehón faldhai de, ehón eén ekkán jinisor toiyari lo, ze toiyariye kumottor tor meçi tor théngor tole Allaye ekkán estayi zomin, estayi ekkán maçir dola toiyari goré, subhánallah. Rasta yiánor nam ki nam ze? Jihad. Yiánor nam ki nam ze? Jihad. Jihad sára manúic zominor malik boni no fare. Keéne buzíban? Mere muhtaram dustó buzurgó, Filistinor musolman ókkolottu ze takot asé, takot ín loiyóre bilaiye zendilla kuñiror loiyóre no faillé yó, Allaye kuduroti hát diyé de bilaire, sámnor duiyán théng ín diyóre, dui hát ín diyóre, kuñiror loiyóre bilaiye mukabela goré né náki no goré ze? Ibáre kitab ola engri hoiya, إذا يئس الإنسان طال لسانه كسنور مغلوب يصول على القلب. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, manúic ól mayus ói zailói, naummait ói zailói, manúicor zobanottún, manúicor hátor théngottún endilla haz ókkol bair ó, endilla haz ókkol bair ó, ze hassán ibáttún honódin bair no ó, ibár zobanottú endilla hotá honódin bair no ó, ibár átor théngottú endilla haz harbar horkot honódin añára no dekí. Zendilla naki kuttar sámne zodi bilai foijjé de óile, bilai óile súñço, kutta óile boro. Kuttaye zodi dunú thénge, sair thénge zodi sabai dóre de óile, e bilai ibár duniyair mazé basonor honó ufai no táke. Tarfore yó zeddúr takot asé, zeddúr cokti asé, yián loiyóre kuñirore feñc gorí sabor maribálla tiya né náki no tiya? Kuñire mone goré de, bilai ibá to súñço buli mone goillám, ibáre mariyóre oñçan mari mari félai faijjum buli mone goijjílam. Kintu ibá to añí kuttattún aró bicí takot wala. En hoiyóre kuttaye bilaire sári diyóre zagói né náki no zagói? Yá yó mere muhtaram dustó buzurgó, Filistinor musolmanor zodi takot hom tákileyó, kintu imani takot asé, ostro no tákileyó, etem boma hom tákileyó, mizail hom tákileyó, zuddór biman hom tákileyó, Filistinor musolmane imani takot diyóre Israili, ze Israile sára duniyare forisalona gorar, ze Israile en kissú jinis ókkol añí donor sámne bair gorí diyé, en kissú ostro ókkol añí donor sámne bair gorí diyé, ziín bebohár gorón sára insán solito hoctó ói zagói. Onor oulad duariyó Israili jinis asé, onor gañçar duariyó Yuhudi ólor jinis asé, onor gorar duare, bandar duare, onor matár uoreyó, matár niseyó, onor leftinor bútoreyó, gusolhánar bútoreyó, onottú gorom lager, thánda háito saileyó, thándar mazé gorom háito saileyó, hár zagar mazé Israili ókkol, Yuhudi ókkolor jinis fote fote asé né náki nái? En takot wala dec, en cokti wala dec, sára duniyare buka banaiyóre soler de ekkán dec. Amerikar pawar loiyóre, Amerikar modot loiyóre sára duniyare háfar de ekkán dec, Yuhudi ola dec. Dec yián eto boro supar pawar onor foriyó, Filistinor musolmanottún takot hom tákileyó, imani takot loiyóre kodom baráiye né náki no bará? Kintu kodom baranor fore, kissúdin fore dehá zadde Filistinor musolman ókkol zeéñtte ficcá hoóñredde dehá zar, Israeli ókkole aró soktor sáte, mozbutor sáte Filistinor musolman ókkolore biman hámla gorí goríyore, dron hámla gorí goríyore, musolman ókkol maitte, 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 maitte 53,000 far óiyore 54,000 foijjonto sóñço maa de boinore mari félaiye náki no féla? Tarforeyó Filistini musolmanor Allah taala emon imani takot diye, musolmanor maiyafua morotfua, Filistini zuddó cúru goijjé de beci deri nor. Arkanor uggúa dudor fuaye dekke, buraye dekke, guraye dekke, kissú no tákileyó kissú sóinga musolman ókkol, tará tarforeyó nizor decore félaiyore no zagói. Ziín asé iín loiyore mujahed ókkolore modot goijjé né náki no gore? Maitte maitte goto hoyek din ageyó emon Filistini ókkolor óre emon zulum solaiye, ekku manúicore Filistini musolman ókkol 250 foijjonto mara giyé, nauzubillah. Erfore Filistini musolman ókkol Allar hañsé hañder, Allah, ai Allah, añárattu hono kissú nai, Allah, onor wada, إن تنصروا الله ينصركم. Gura gura fuain ókkole laibot aiyóre hoódde, نصر من الله، نصر من الله وفتح قريب. Uggúa gura fua, ziba 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór bacca foijjonto, نصر من الله وفتح قريب. Allar sahaijjo hañsé aigiyói, Allar sahaijjo beci dure nai. En hoite, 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 Allaye e Israeli ókkolor demakore en fosai de félaiye. Hotát gorí uggúa etem boma hámla, hotát gorí uggúa mizail hámla zeéñtte Iranor mazé solai de félaiye. Iranor manúic ókkol emon takot loiyóre tíaye, bóle de ze takot Khomeini sábe emon wada gorí félaiye Allar sáte, duniyar musolman ókkol, Saudi Arob añárar fisóne tákileyó no tákileyó, Katari dec ókkol añárar fuañre tákileyó no tákileyó, Arabian country zedún asé iín añárar fuañre tákileyó no tákileyó, Jordane añárar muhábbot deháileyó no deháileyó, musolman dec ókkol añára Irani ólor fuañre tákileyó no tákileyó, zará bolar bahár mazé dola maijjé, añára Irani óle zetodin foijjonto Filistinor musolman mariyóre hottá goríyore zedún musolman ókkol prai 60,000 far gorí félaiye, edún zetodin foijjonto añára Israeli ókkol, Yuhudi ókkol hottá gorí no fari, totodin foijjonto Irani ól ek fa foijjonto fissá no óibo, subhanallah. Bóle de, ek kodom foijjonto fissá zaibar hono suzuk nai. Emon hunkar ókkol di zar, Donald Trump eto takotwala ónor foreyó Irani musolman ókkolore, Irani ókkolore zedún tarare domok dibo dór, bóle ze Irani commander ziba asé, dormiyo neta, iba hoódde, añár boyos to emne céc ói giyói, tui mailleyó añí mori zaiyum, noóile Allah añáre loi zaibó. Tóile añáttu moronor honó takot nai. Kintu ei Irani ókkol zetukkún foijjonto Iranor proticód, Iranor bodola loi no fare, cúdu Iranor bodola noó, Khomeini sábe hoódde, añí Donald Trumpore ar Netanyahure, Israeli raza ókkolore añí Filistinor hotá monot gorai dito sair, ze Filistini maa boináin ókkol emon bafe zulumor cikar óiye, bóle de boro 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 hámlar harone gura bilding nasto nabut ói giyói, gura gura fuain ókkolore rot haçi haçi bair gora foijje, gura gura bilding haçi haçi bair gora foijje. Endilla zetodin gorí no fari, endilla adot zetodin furai no fari, totodin foijjonto Iranor hámla bondo no óibo, subhanallah. Allaye Filistinor musolman ókkol haindé diyanolla, sokor faní félai diyanolla, Allar nosorot hañsá aiccí hoi diyanolla, Filistinor musolmanolla matoya, jane, male Allah toiyar gorí diye náki no de? Ó bái, diye náki no de? Diye náki no de? Inke ete ete diye náki sokor fanír binimoye diye? Jano diye, Filistini ókkololla malo diye. Dite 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 góror family beggún moronor fore cúdu uggúa gura fua asé de, uggúa gura fuattú mayo nai, bafo nai, kissú nai. Mukór mazé hali ar hali, buma fúitte de hali, íte kessú no deké, uggúa gura zer fua. Íbaye ma hoi dhaker, baf hoi dhaker, Allah hoi dhaker, kessú nai. Endilla besáhara gorí félaiye. E Irani ókkole hoódde endilla. Israeli ókkolore zetodin endilla besáhara gorí no fari, añára Irani hámla honodin bondo goittám no, subhanallah. Allaye takot wala manúic foida gorí diye náki no de? Takot wala manúic Allah foida gorí diye kiyá? Allaye saá de bondar sokór faní, ki saá de bái? Sokór faní. Arkanor musolman ókkol hodúne moidanot haz gorér sóiyi torika loi, ar hodúne eçé boi boi sodana gorír, ki gorír? Sodana gorír. Mujahid ókkolor tana tockil ókkol boyan gorí, añára musolman ókkol, hobordar, tuñí ze mujahidin ókkolor tana tockil goittó laiggó, yián zodi thíke thíke óile bála hotá. Ar zodi sóhi torika loi jihad gorédde tarár bodnam, tarár bodgumani zodi kolobot aiyédde óile, banda, tui hálak óite kessú dorkar nái, ekkán bodgumani óite duniyattú dóngco ói zaibi goi. Kiyá? Kitab wala formadde, hóde mujahid ókkolore endilla Allaye muhábbot kiyá goríbo hoiyé? Kitab wala sual gorédde, hóde mujahid ókkolore endilla fozilotor hotá kiyólla boyan goijjé? Endilla dami dami taráre bála hána kiyá dibo hoiyé? Ítara engorí ki gorér? Allah juab dedde, bóle ze zará nizor nofsor muhábbot no dahá, malor muhábbot no dahá, fuzziyáindor muhábbot no dahá, bonda Allah foijjonto foóñsibolla ze sóru saman toiyar gorón dorkar asé, e sóru saman toiyar goríbolla zará mohólor toiyar goré, zará kiyór toiyar goré? Iyór mazé ekkán mosóit no óito bóli. Añára mosóitor mazé nomás fori faittám no ze honó? Mosóit óiye bóli ki fori faijjí de ze? Nomás fori faijjí. Madarasa ekkán dháke no tákito, añárar fuzziyáindottún moulana bonite hoctho óito náki no óito? Moktob ekkán e bolokot no tákito, ar e bolokor mazé hoctho gorí zaiyóre fuzziyáindore moktob fora foitto náki no foitto ze? Iskul ekkán e bolokot no tákito, arek bolokor mazé hoctho gorí zaiyóre iskul fora foitto náki no foitto ze? Tóile eçé moktob tákonor harone, iskul tákonor harone, madarasa tákonor harone, mosjid tákonor harone, añárattún fuain banaite, fonná foraite, nize ebadot guzar bointe asan óiye né náki no ze? Allah formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí mujahid ókkolore kiyólla fosondo gorí de hoit faro né? Mujahid ókkolore kiyólla boro boro niyamot dim hoi de hoit faro né? Ze mujahid ókkole zominor mazé fasadore bondo goríbolla duniyar musolman ókkolor muhalofoti goré de manúic ókkolor loi mukabela gorí zomin yiánore musolmanor hátwala banai, musolmanor girós banai, musolman ókkolore zomin yiánor girós banaiyóre, musolman ókkole din Islamore kayem goríyore, imandar bonda boniyóre, añí foijjonto aibólla bóli ekkán zará zaga toiyar gorí de, zará moulana sáb boner, muháddis sáb boner, mufti sáb boner, ítara zomin yián faiyé bóli muháddis sáb boni faijjé, ítara zomin yián faiyé bóli mufti sáb boni faijjé, ítara zomin yián faiyé bóli mastor boni faijjé, ítara zomin yián faiyé bóli dhaktor boni faijjé, ítara zomin yián faiyé bóli injiniyar boni faijjé, ítara zomin yián faiyé bóli giyani boni faijjé, ítara zomin yián faiyé bóli endilla estudent boni faijjé, talebe elom boni faijjé, zomin yián faiyé bóli bebsa gorí faijjé, zomin yián faiyé bóli guda gorí faijjé, zomin yián faiyé bóli paháçor mazé zum gorí faijjé, zomin yián faiyé bóli kéti gorí faijjé, zomin yián no tákito kéti keéngorí goittó, alem keéngorí bonito, muháddis keéngorí bonito, mufti sáb keéne bonito. Tóile zarar harone mufti sáb boni faijjé, zarar harone alem elomdar boni faijjé, zarar harone dami nami boni faijjé, zarar harone bebsayi boni faijjé, dukandar boni faijjé, zarar harone boinne tara hámaha hámaha dami no óibo né? Ítara hara, zarar harone dami boni faijjé, tarare hoó de mujahid. Etolla mujahid ókkole nizor jane male beggún Allar rastat mari diyóre, zominore fak banaibolla, musolmanor hátor mazé anibolla zará rat din mehénnot goré, etolla ítara moronor fore fore añí Jannatul Ferdosor kúcxobor di, subhanallah. جنت و دوزخ سے یا رب کیا کرو، جنت و دوزخ سے یا رب کیا کروں، آرزو ہے میں تجھے دیکھا کروں۔ Mujahéd ól Allar rastar modde jihad goríbar cómot modde bóle, Allah bóle banda íbar samne jonnot tánore ane, jonnot tán cehárar samne aní de. Ó musolmanor maiyafua morotfua, sahabaye keram ókkol zedún Allar rastar modde jihad goitto zaiyóre cóhid ói giyói, zedún Allar rastar modde jihad goitto zaiyóre cóhid ói giyói, ítara cúdu jonnot deikké de no, cúdu samne jonnot aní diyé de no, ítara jonnotor fuare fuare Allah kudurotor zate bóle, Allaye bóle banda íbare ekkán Allar cúndoijjo dehái diyé, subhanallah. Allar muhabbote, Allar cúndoijjo dekonor fuare fuare banda íba hono kaferore háitto giyé de no, banda íba jihador moidanor modde toluwar hátot loiyóre kaferore háito gileyó, banda íba Allare deikké de, jonnot deikké de, Allar cúndoijjo dekíyore, Allaye kudurotor maddome banda íbare ekkán cúndoijjo dehái diyóre, jonnotor de cúndoijjo zate access óiye, ekku fuare óiye, songe songe Allar sáte didar óibolla banda íba Allar rastar maze cóhid ói zagói. Tóile añára fonna foridde, elóm foridde, foraidde, mosóit madarasa beggún goridde, beggúnor moksód óilde Allar rozamondi hásil gorón, no de? Náki foicá hamaibolla, biya goríbolla? Ya, añára somajor maze bout dekí na, cúdu biya goríbolla fonna foredde asé hodún, cúdu biya goráibolla fonna foredde asé hodún. Maa bafe, bout maa baf ókkole, añár fuare alem banailé, biya goráibar cómot duwá sónar butam faiyum, kiyór butam? Córnor butam, ekkán córnor siyol, iín faibolla bout ki fuzzí aindóre fonna foredde, hotte hoóñtte mol ói zaibi goi de, tor golar maze hoóñtte, tor ki hoó de, tor kurtar maze, jubbar maze hoóñtte córnor butam dekí mai. Nauzubillahi min zalik. Arkanor zominor maze manúic ókkole fuzzí aindólla bou aníyore, fuzzí aindólla bou aníyore, fuzzí aindóre córnor butam forái diyóre sairé náki no saá de? Buzí no faribálla. Moloi ólor hotá hoidde, moloi ólor, añár dike kurta gat diya. Maal ólor hotá ki hoibo re, maal to córnor golat de, no de? Maale córno golat no de? Kiyamotor maçor din córno yíanore Allaye hóraiyóre, hóraiyóre gorom diyóre, hóraiyóre lal thuthukka gorái diyóre manúic íbar golar maze forái dibo, nauzubillah. Zibá córno estemal goijjé. Zará córnor anthi estemal goré, háles córno. Córnor siyol estemal goré morotfuain. Córnor góñçi estemal goré. Ba córnor ze honó jinis íbar gaar maze, morotfuaindor gaar maze estemal goré, miyal dom sára. Córno hoddúr estemal gorí fare, uggwá córiyotor maze uggwá limit asé. Córno de fitol ba luha milaiyóre hoddúr estemal gorí fare de córiyotor uggwá limit asé, hálka. Ér baire zodi sorasori córnor hamful, ki hoó de, bout morotfuainde han furaiyóre córnor hamful dhukái diye. Bout morotfuainde tiañ zoma goitte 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 yaba, ittadi za za haram rasta asé, tiañ hamaiyóre emon tiañr emon zomaiye, ar rakíbolla zaga no fadde, córnor fat banaiye, golot ekkán diye, halot, bolot tola ekkán diye, fiçot ekkán diye, mani ite córno diyóre só zibon sára. Kiyamotor maçor din Allaye ziyót ziyót maze tui córno estemal goijjós, ziyót ziyót maze córno yíanore gorom di di tore zalai dibo, nauzubillah. Cúdu tai no, jonnotor maze Allah jonnoti ókkolore jonnoti córno findaibo. Tui fára kuwaille jonnoti córnottún tui bere sára zibonolla mahrum ói zaibi. Tui findí no faribi kiyamotor maçor din. Jonnotor maze tolla ar córnor ki no tákibo, córno estemal gorónor tor odikar no tákibo. Tui duniyaittú ze mahrum ói zaibi kintu. Etolla morotfuain córno estemal gorí no fare. Moulana sáb córnor butam dile bebohár gorí no fare. Bout ki dhukai diye cúndoijja saida asé. Allar waste zin giyói, in giyói, buzí goijjé na buzí goijjé, samne óite loi morotfuainde córno estemal gorón nan haram, haram, haram. Somosto fotuwar kitab ekmot, somosto fotuwa bibag ekmot, ittifak, ittihad. Zeddúr limit diye, limitor baire córno estemal gorón nan haram. Etolla moulana sáb ók, muhaddis sáb ók, mufti sáb ók, digri wala ók, injiniyar ók, mastor ók, doktor ók, ibára óre uottú córno diye de óile yián tuñí besi félai faribá de. Yián tuáñr gaar maze estemal gorón nan bilkul haram, bilkul haram. Monot tákibo né de, incállah? Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ze mujahid ókkole ze zagar maze híro toiyar ó, dami jinis toiyari ó, molana sáb toiyari ó, muháddis sáb toiyari ó, endilla zagalla mehénnot goré de tolla Allaye ítarare eén ekkán jinisor kúcxobori diyé, ze jinissan beggúnor moksod, molana sáb moloi ódde Allaré razi goríbolla, liridhaillah, Allar rozamondi hásil goríbolla. Doktor sáb doktor bonedde Allar rozamondi hásil goríbolla. Moktobot fonná foraite foraite zibon céc, modorasar mazé mudurisi goitte goitte zibon céc, muháddis sábgiri goitte goitte, mufti sábgiri goitte goitte zibon céc, hótibgiri, imamoti goitte goitte zibon céc. Íbar moksod ki ze Allaré razi gorón. Tóile e Allaré zodi sekendor bútore razi gorí faredde óile, sekendor bútore moidanot zaiyóre toluwar hátot loi, iman edde ekin eklasor sáñte zeto moidanor mazé toluwar dóijje, sáñte sáñte bóle Allar kudurotor uggúa cóçok di bonda íbaré Allar cúndoijjo dahái de, Allar jonnotor cúndoijjo dahái de, bonda íba jonnotot gólibolla tomanna loi, muúntu za asé ta mariyóre Allar rastar mazé cóhid ói zaibo. Subhanallah. Tóile ze Allaré razi goríbolla zibon céc gorí der, e Allaré zodi sekendor bútore razi gorí faredde óile amol yián boro óibo náki no óibo ze? Allah hoódde etolla añí íbaré endilla niyamot dim hoiyé de, subhanallah. Etolla mujahid ókkolor tobkare añí Allaye barái dim hoiyé de. Etolla mujahidin ókkolor tobkare añí Allaye barái dim hoiyé, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allaye Kuranor modde mujahid ókkolore kissú nirdecona diyé, kissú rasta dahái diyé. Hon mujahid ókkolore Allah taala, Allaye ala dorja wala, ala tobka wala banaibó, kimoti wala banaibó. Allaye Kuranor mazé ekkán cúndor ekkán nirdecona dahái diyé, yián ekká buzíbolla añára cesta gorí. Hás gorí mujahidin báiyain ókkol, beggún mar foço báiyain ókkol, bondú ókkol, báifut ókkol, hálato báiyain, sasto báiyain, bairor honó manúic noó. Ekkán jinis monot rakíba, mujahid ókkol nakam óde kissú torika ókkol asé, ér bútore ekkán torika battán mazé Allah Kuranot formadde, "ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون." E ayator modde Allah pak Robbul Alamin sura Furqanor e ayator modde arekka gorí ore Allah zaiyóre ki hoiyé hoit faro né? "وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allaré razi goittó mone hoódde óile, Allaye muhábbot goré de endilla bonda mujahid bointo mone hoódde óile, Allaye fosóndo goré de endilla manúic bointo mone hoódde óile, tuáñre kessú rasta dahái diyé, tuáñre kessú torika dahái diyé. Allaye beci muhábbot goré, Allaye kudurotor bukor mazé zaga dibo, Allar kudurotor sayar mazé zaga dibo. Allaye beci mahbub goré de, muhábbot goré de endilla bonda zodi tuáñttu bointo mone hoódde óile, tuáñr zoban dara manúicoré tuáñttun honodin hosto no diya foribo. En kissú manúic, tuñí zette neta óiba, tuñí zette dami boniba, tuñí zette komandar boniba, tuñí zette imam sáb boniba, tuñí zette hótib sáb boniba, tuñí zette mufti sáb boniba, tuñí zette muháddis sáb boniba, tuáñr hañsé ailla yó zaibo, zailla yó zaibo, mastor ó zaibo, injiniyar ó zaibo, dhaktor ó zaibo, goru sorai de íte yó zaibo, sól sorai de íte yó zaibo. Zar loiyóre zendilla goríyóre hotá hoó foré, endilla gorí zodi tui hotá hoi faijjós de óile, beggúnor loi zodi tui normota ektiyar gorí faijjós de óile, tor zoban dara gorib maincé zodi hosto no fa de óile, tor hátor dara, théngor dara, tor ostoror dara mozlum maincé zodi hosto no fa de óile, tui bonda Allar hakiki muhábbot wala bonda boni faribi. Subhanallah. Añára ki gorí, ekka gorí fuluk go baraibar lagile ottor ar maincóre no goni to. Maincóre no dekí ar. Íbar manúic buli no goni. Ebe gorib manúic, ítara emon bábe zolsa dhan di, ítar kolob báñgi. Allah hoódde, bonda, tui mone hoile tui zaiyóre Baitullah báñgoi, tuáñr maincór kolob no báñgis. Baitullah banaiye de hone? Insane, maincé banaiye, kintu hoódde kolob hone banaiye? Añí Allah banaiye. Etolla hobordar, manúicor dilor mazé hosto don, dukko don, nahok, hók oré to beggín gorit fare. Nahok, íba ze zeçanir mustahik no, íbar loire guccá ónor layek tuáñr bútore nai, tuáñttú íbar loi bálobacá, muhábbotor sáte hotá hoór age, endilla bálobacá dahait faijjó de óile, hókkoré, Allaye tuáñre hákiki imandar bonda, hákiki mujahéd, hákiki muháddis, mufti sáb Allah taala tuáñre banailé, alhamdulillah. Erfore kissúkkon fore zai, mazkánottú hók e ayat bad diyóre nisottún Allah zai hoódde, "ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, uggwá musolmane zodi duc goijjé de óile, duc yíanor mazé kotol aiyé né náki no aiyé sabi. Yíanor mazé kotol no aiyé, zodi tui kotol goijjós de óile bonda, tui uggwá zalem. Israeli ókkolore zendilla toba gorí felar, dóngco gorí felar, zalem de tollá. Tui entezar gor, tollá bóliyore tor dol foijjonto Allaye fosai felaibo. Beci bála gorí fúinno. Añí muhábbot gorí mujahidor, añí nize jihador tamanna loi bori así, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allaye añáráre hontú nakamiyabi goijjé de hoit faronné, sára zibonolla monot rakíba, guccá no óiba. Dilor mazé dord aiyóre, dilor mazé beta aiyóre, onorar samne boyan gorí de. Aijja hoyek din, ek sápta foijjonto zalem ólore keéngorí nastó-nabud goré de yían dekíyore dilor mazé dhor aigiyói. Israeli ókkol eto takotwala ónor foriyó, Amerika tarare sohojogita gorónor foriyó, hoyekkán powerful dec ókkole tarare nosorot gorónor foriyó, e decor Yuhudi ókkole endilla mozlum ókkolore zulum goijjé de tollá, nái de háibolla nái, kissú nái. Idor nomaz foitto no de, kurbanor idor nomaz foitto no de, ruzar idor nomaz foitto no de, cúndor gorí dua fet bóri hána háito no de, cúndor gorí miya bibir dormiyanor mazé gúm zaito no de. Endilla manúic ólore zeéñtte zulum goríyore, cúñço baccarore zulum goijjé, gura baccarore zulum goijjé. Allah emon cokticali decwala, takotwala, muhalofoti gora cúru gorí diyé. Israeli ókkole mone goijjé de ítarare dhoraibo mone goijjé, kintu Irani ólor eto takot, eto power, goto háliya foijjonto Irani ókkole Filistinir musolman ókkolore zulum goijjé de yíanolla Irani ókkole Israeli ókkolottún bodola lowat asé, subhanallah. En zagat zaiyóre dakka diyé, mere muhtaram dustó buzurgó, Israeli ókkolor ze takotwar ze haspatal, sára duniyar boro boro daktor ókkol beggún haspatal yíanor mazé, yáttin aró dami haspatal pitibir hono zominot nái. Mobailor mazé dekíle dekíba, en cúndor haspatalor eriya, sotur dhahattún estil loiyóre banai fán lage de endilla bilding ókkol dahá zar. Yían de writers ókkole leké de, fura duniyar mazé yáttin aró dami haspatal ar hono zagat nái. Yíanor mazé thuta futa manúic ókkolore sikissá no goré. Ze somosto manúic ókkole musolman ókkolore maitto zaiyóre duk fa, Israeli ókkolor boro boro manúic ókkol, lidar ókkol zodi duk faiyé de óile, haspatal yíanor mazé sikissá goré. Irani ókkolore Allaye takot diyóre, endilla dami haspatal yíanor mazé foijjonto boma hamla soli giyé, alhamdulillah. Erfore ei Irani ókkolor takot dekíyore Yuhudi ól bát faní felai diyóre, ó musolman ókkol, ze Arkanor, ze Filistinor musolman ókkolore ze hána háito no de, matir tole dosai felaiyé, hoto ma ókkole fuzi ain tuai no fa, hoto mar buk háli ói giyé, cúñço bacca ókkol tuai no fa, hoto mar buk háli ói giyé, fonná foredde fua tuai no fa, iskul foredde fua tuai no fa. Hubuhu Allar hukume e Filistinor musolman ókkolore zendilla gorí toba goijjé, hono bec hom sára Yuhudi ólore endilla gorí toba gora cúru goijjé, alhamdulillah. Zeéñtte Filistini ókkolor mesal ar Yuhudi ókkolor mesal ek dhoilla ói giyói. Yuhudi óle zomine, soro zominot aiyóre hoódde, "Ó Irani ól, ó Irani ól, añára beggúne tuáñrattún maf sai." Emon bafe zuddó gora zeéñtte cúru goijjé, ehón Yuhudi óle hoódde, "Ó bazi ól, añáráre ekká maf gorí do, tuáñralla añára ar zuddó goittám no, añáráre ekká maf gorí do, añárar fuaindóre ekká basó." Allaye endilla Irani ókkolor bútore takot diyé né náki no de? Allaye sailé endilla takot dit fare. Ehón yían loi gobecona goille ekkán jinis bair ó de, zalem zoto boro óibo goi, mozlumor sokor faní zodi zominot foijjé de óile, Allaye zalemore honodin kamiyab no gore. Honodin kamiyab no gore, honodin kamiyab no gore. Etolla ó mujahidin báiyain ókkol, yían nosíhat, alem hísabe nosíhat gorit fare, córiyotor rahabare nosíhat gorit fare. Abar mujahid ókkolore sadaron maincé nosíhat no goijjé, beci baijja baijja dóriyore cíkaite sailé fiçai dibo. Mujahid ókkolore torbiyot de kissú zaga asé. Mujahid ókkolore training donor zendilla alada zaga, mujahidin ókkolor bútore mujahidin ókkolore torbiya dibolla, islah goribolla, jihador masala boyan goribolla alada zaga asé. Etolla foñtor maze ze hono zagar maze mujahid ókkolor bul no doriba, mujahid ókkolor fisali no goriba, sóhi torikale jihad goredde óile, sóhi torikale nizor jane male laimme de óile, itarare kissú cíkaibolla cesta no goijjo, itaralla cíkaibolla alada zaga asé. Kintu añí mosala ziyán hoiyí, onorattún lagibo de hoidde. Jihad goitto zai, zedine dóilla toluwar átot loiban, ostor átot loiban, Allar sáñte wada, ó Allah, e hát dara, e ostoror matainna dara, e kris dara, ai Allah, e ostor dara zeno hayat zetodin táki Allah, etodin mozlum ókkolore Allah, ai Allah, añáre zalem hísabe honodin toluwar iánore hono zagar maze bebohár no gore. Añára foñte foñte dahái to. Ói de ítare dahái, no de ítare dahái, hom mosjidot fori. Etolla bazi ól, mere muhtaram dustó ahbab ól, sára zibonolla monot rakíba. Zará sóhi torika loiyóre, yakin o biccác, ekhlasor niyote ostor dóijje, toluwar dóijje, ítara ekdin ne ekdin kamiyab óibo, incaallah. Ekdin ne ekdin kamiyab, zodi onottú dehá zar deri kamiyab no ói deri, 10 zonor modde ekzon duizon yakin edde ekhlasor niyote moidanot laimme de nai? Dolil? Intu saile gereftar, intu saile goitto no der, intu saile duñrai loi zar. Kintu Allaye sóhi torika loiyóre lamot di ítara jomat inore baki raker né naki no raker? Zaga zaga training soler naki no soler? Zaga zaga hotábattá soler naki no soler? In óile kissú kissú yakin edde ekhlasor niyote training soler de inor dolil. Mere muhtaram dustó buzurgó, sóhi torika loi zodi ekzon zodi táke maçor maze ekzon, ekzon, Allaye ekzonor usilai dolore kamiyab goríyore kafer ókkolor sáñte borbor mukabela Allah toufik dibo, dibo incaallah. Filistinor musolman ókkol zette mair hár, tohón maincé hoódde hoódde, "Ó, ítara nomaz de hom foré bálla, ete lengori mair hádde bálla." Ar ki hoódde hoódde, "Ítara sunnot no foré," hoódde, "cúdu foroz san foré de." Eilla hoto zone hoto dhoilla hotá ókkol galottú bair gore, noóile hoódde ítara engori mair hár. Ín hotá sóhi noó, endilla hotá hoónottú basi tákon dorkar. Allaye Filistinor musolmanor sokor faní foijjé de tolla, Allaye en torika loi kamiyab gorí dahár. Bole de ehón Gazar musolman ókkolottún Israili Yohudi ókkole Gazar musolman ókkolottún maf saibolla toiyar ói zargói. Ki saibolla toiyar ói zargói? Ehón Iraniyottú maf saádde noó. Ó bazi ól, añára Gazar musolman ókkolottú maf saibolla toiyar así, añára tarár hók taráre firai dibolla toiyar así. Ó bazi ól, Irani ól, toókke añáráre no maijjó. Allahu Akbar. Irani ólore ki hoódde? Añára Gazar musolman ókkolor, Filistinor musolman ókkolor hók firai dibolla toiyar así. Añára za diya foré tá diyóre taráre gór bari dibolla bebosta goríbolla razi así, toiyar así. Ó bazi ól, tó Irani ól, tuáñra ki añáráre ar no maijjó na? Eilla hoó na naki no hoó ze? Kiyá? Hókkor jomaat, hókkor sáñte ham goille Allah pak Robbul Alamin ekdin na ekdin nosrot goróiya, modot goróiya, asman siri bair hámaha gorí dibo Allah taala. Hámaha bair gorí dibo Allah taala. Etolla Allah Kuranor modde zará sóhi torika loiyóre Allar rastar maze nizor jane male somoi dibo, Allah ítarar sifat boyan goijjé. Ítarare kissú Allah taala dik nirdecona diyé. Allah hoódde, "ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق." Hono manúicore zodi kotol gora foredde óile, íbare duiyan jinis zodi fa zadde óile íbare kotol gora zaibo. Hoón jinis ze? Duiyan jinis zodi fa zadde óile manúic íbare kotol gora za. Ek nombor maze zodi manúic íbaye zodi hono manúicore kotol gori félaiye de óile, "جزاء سيئة سيئة بمثلها." Ze somosto manúic ókkole manúic kotol goijjé, hotta goijjé, íbar egana gucthí zodi maf gori no de de óile, manúic íbare kotol gora za. Ho nombor faijjé? Ek nombor. Dui nombor maze manúicore hoóñtte kotol gora za de hoit faro nai. Íbar dara zodi decor maze ekkán boro fitna dahá zar de óile, íbar dara zodi Islamor boro doronor hóti dahá zar, íbar dara zodi dormor ekkán boro hóti dahá zar, íbare eslah goronor fore, íbare boyan goronor fore, íbare dawot donor fore zodi íba firi no aiyé de óile, musolman dormo zodi, Islami hókumot zodi kayem gori fare de óile, musolman ókkole íbare mariyóre zodi basi fare de óile, musolman ókkolla alada hono zodi mamela no óibo de óile, manúic íbare yó dinor hátere kotol gora za. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó mujahidin báiyain ókkol, zaga ba zaga zara jihador moidanor maze tamanna loiyóre arzu loiyóre lain talaiggo. Bohú manúic ókkole mujahidin ókkolor bodnam gore, folonare mari félaiye, folonare sók bandiyóre loi giyé de, aijó dahá no zar, folonare omuk zagat loi giyé, aijó dahá no zar, folonare mari félaiye de, folona zagar maze mara fa giyé. Iín zodi sóhi torika loi maijjé de óile Allar hañse juab dibar suzuk tákibo. Ar zodi nizor gorozi hásil goríbolla duniyaittú honó manúic zodi mari félai de óile, Allaye añár jihad yiánore honódin, honódin kobul no goríbo. Etolla Allar hañse acá gorí de, ze somosto sóhi torika loi jihador moidanor maze laimme, acá gorí de honó manúic zodi kotol gora foijje de óile, honó manúic maijje de óile, ere bútore mufti sáb asé, muhaddis sáb asé, fotowa loiyóre maijje, hoito ibar dara Islamor hóti óiye, hoito iba manúic hóti goijje, hoito iba din Islamor boro hóti goijje, hoito ibar dara mujahid ókkol sóhi torika loi jihad goredde ítara kamiyabir rasta dahá no zar. Etolla maijje de en óit fare, añára mujahidin ókkolore endilla ekkán acá borca loi somoi haçair. Samne óite loiyóre sára zibonolla mone rakíba. Ó mufti sáb, muhaddis sáb, somazor maze nekkar boniyóre Allare razi goríbolla zaito sódde mujahidor musolmanor maiyafua morotfua. Samne óite loiyóre manúic zodi kotol gora foredde óile, e torikar baire kotol no goridde óile, torika yiánor bútore zodi kotol goridde óile, Allaye añár jihadore kobul gorí loibo. Erfore Allaye arekkán lagaiyóre hotá hoiye, ki hoit faro né? ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Erfore Allah pak Robbul Alamin musolmanor maiyafua morotfuare zena no goríbolla hoiye. Hono mujahid zodi zenar maze camil óit fare de óile tui mujahid no. Hono mujahid zodi endilla zenar maze camil óit fare de óile tui Allar mahbub bonda no. Etolla ó fordanocin ma boinain ókkol, onor cami zodi mujahid óiye de óile, onor camire matá óite loi théng foijjonto muhabbot gora foribo onottún. Onor cami zeno bar mikká sók no za, onor camir mon zeno hóraf óiyore bairor maiyafuaindor mikká muhabbot no fola. One zodi onor camir kolob zodi foriskar raikké de óile, onor cami mujahid hísabe, one zodi komandar hísabe jihador maze corik óiye de etolla, onor camire zodi mujahid hísabe muhabbot goijjon de óile, Allaye onor nobire muhabbot goille ze suwab, e suwabor malik banaibo, alhamdulillah. Kiyólla hoit faro né, mere muhtaram dustó buzurgó, mujahid ól duniyar maze zedún jihador itihas ókkol asé, Hozrote Musa aláihis salatu wassalamor zomanar gótonar mikká só, mujahid ókkol Allar rastar maze nakamiyabi hoñtte hásil goijje, zeñtte manúic ókkol zeñtte Musa aláihis salatu wassalamor hotá omainno gorí zeñtte maiyafuaindor mikká nozor diye, Allah emon bábe halakiyot dahaiye, Allaye Musa aláihis salatu wassalamore sáit goríyore bad baki beggúnore dóngco gorí dahaiye, nauzubillah. Endilla aró zedún zagar maze itihas ókkol asé, zeçé zena mukoddom tákibo, ze elakar maze zena tákibo, ze somazor maze zena tákibo, e zagar maze moulovi sáb uggúa no, 70,000 moulovi sáb aniyore zodi one zaga yiánor maze boro boro waz fora kayem goró, tarforeyó elakar manúic inore waz diyore hono hazot no aibo. Zena hoó de yián ekkán endilla marattok guná, ze zenaye toluwar foijjonto bondo gora, ze zenaye ostoror guli foijjonto bondo gora, ze zenaye one mizail sári diyon, mizail foijjonto bondo gora. Etolla hoó de ولا يزنون. Zena hoó de yiánore duniyaittú nest nabud gorí felaiba. Zenattú zeéñtte basi tákiba, Allaye onorare beggúnore kamiyabi nosib goríbo, alhamdulillah. Ó fordanocin ma boinain ól, sóhi torika loi hók hotá zodi hoito sai, e hotágan añára hoit fari. Añí edde one zodi Arkanor zominot zaiyore, zominor malik zodi bonibolla mone hoó de óile, Allar Kuranor mikká nozor goille, Allaye añí edde onore ekkán jinis dahái diye, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Arkanor zominor maze zedún kafer ókkol, musolmanor ducmon ókkol asé, inore zodi moglub banaito mone hoó de óile, age añí edde one nizor nofsore onottún sóço banai lowa foribo. Nizor nofse hoó de fojoror maze azan diye tui gúm zai tak, tui nofsore sóço banaiyore, nofs mozin no soliyore hombol sáit gorí nomaz foitta za foribo. Cukkurbar din jumar nomazolla zeéñtte azan diye, zot der, bisti der, zeéñtte thánda thánda batac bar zor der, tuáñr mone hoódde edún hoctó gorí mosjidor mazé bizi bizi zaiyóre hoóñtta nomaz forer, ekká gúm za, tor bibir fúañre cómoi haça, tui ekká aram fabi, cánti fabi. Tor nofsore lati mariyóre, nofsore théngor tole diyóre, tui zeéñtte jumar nomaz adai goríbolla abi, Allah pak Robbul Alamin tor nizor hálotore Allah nize kudurotor maiddome fallai de félaibo. Añára nizor hálot zeéñtte nize fallai de félaiyum, keéngorí fallai diyé de añára buzíyum. Arkan decór mazé táki de ze somosto rosumat ókkol añára ektiyar goijjílam, biya cádir mazé nas gan gailam, midilim bái, harmoni báiye, natto foinani nasaiyé, íin zodi eçé aiyóre zodi one bondó gorí faijjón de óile, tóile buzíban de ki Allaye onor fuzzíaindóre mujahid banai, Allah pak Robbul Alamin Arkanor zominor malik onoráre doyan dan goríbo, alhamdulillah. Ar zodi one eddúr mani loi faribán, eddúr to onore one forikká gorí félai faribán. Eçé accíl midiling sára ekzon zaito, ehón aró duizon bari giyói, tinzon aiyér midiling sára. Eçé nasoiya ekzon accíl né, ehón tinzon ói giyói. Eçé maik boiya, eggúa ki hoó de fura somajor mazé bosór ekbar fúnitam de. Ehón eçé mace hoek góror mazé ói zagói, endilla óile onore one mafi loi faribán de, Arkanor zominot táki de ze asár gua diye Allaye, ekku asáre doriya far garaiyé, kintu ar ek asár diyóre Allaye ehón zominot fata hoinno.